Паян Раҫҫейре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ял, район, хула ертӳлӗхӗ халӑха чи ҫывӑх влаҫ. Ҫул-йӗр юсасси, кану вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртесси, вӑйӑ лапамӗсем тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парасси. Ҫакӑ йӑлтах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яваплӑхӗ. Паян ку тытӑмра 3000 ытла ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Паян вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем республикӑра вӗсем 317 шутланса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен эпир каласшӑн, нумайӑшӗ питӗ ӑнӑҫлӑн, питӗ тимлӗ халӑхӑн ыйтӑвӗсене, тивӗҫӗсене татса парса пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫ вӑл. Халӑхпа ӗҫлесси вӑл яланах ҫӑмӑл мар. Кашнин хӑйӗн ыйтӑвӗ, кашнин ыйтӑвне татса парас пулать. Ыйтусене татса пама вара пур чухне те паян тӳрех татса пама май ҫуккӑ. Законсем тӗлӗшӗнчен те, финанс тӗлӗшӗнчен те халь улшӑнусем питӗ сахал мар. Ӗлӗкрех эпир калӑпӑр, нумай ыйтусене татса пама май килмен пулсассӑн паян халӑх хӑй хутшӑннипе, ну тата республика шайӗнче бюджет пулӑшнипе, Россия Федераци шайӗнче бюджет пулӑшнипе нумай ыйтусене, нумай теҫетке ҫул татса паман ыйтусене татса пама майсем пулчӗҫ паянхи кун.